Tini Tripura Student Federation, All Tripura 12 ghonta chwng tini strike khlaikha. O strike khlaimani bisingo chwng tini joto jagano kam kwrwi phano strike khlainai, hwnkhe o bisingo chini train hoite jotono tini bondo khlaikha. Hwnkhe bishes khe tini college o exam tongo, o exam tongphano obo exam o tini postpone khai rwjakha o exam bo. Hwnkhe chwng wngkha Gonda Twisa Tripura Student Federation unit bai kaisa songchajak. Chwng kaisa student organization, chwng kunu party bo ya, dormo bo ya, chwng wngkha kaisa joto chini bukung bara student rok. Hwnkhe chwng to bukung bara bai jehetu aboni bagwi chwng Kokborok Roman script nango. Chwng actually chwng sana thangkhe onek kha dukho, tani hwnkhe chwng chini kokno chwng swi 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 sila chwng aro alka dol phano borokno chwng dabi ma sano. Hwnkhe chwng o dabi ma sano chini kha bisingo onekno kha dukho. Chwng naidi i tini Roman script chwng bikha. Chwng ibo mane tini nini ani bagwi ya, ibo chini je chini next generation tongnai. Bo bong bai bo kaham kwrwng wngthung hinwi chwng tini bongno bo chwng bo bong bai bo chwng tini khai manse ibo chini kunu personal bai ya. Chwngno je tini borok ino help khainai phainai bongno bo chwng belai no hambai. Hwnkhe chwng tini chini style bo chwng kaham kwrwng kheno khainai. Hwnkhe bishes khe chwng bondo khaimani bising phano chwng chini ambulance hoite, fire service hoite, chini je kunu emergency gari hwnkhe chwng bono kaham kwrwngno holo. Hwnkhe, Acha, noni sanmung khe tamo? Ha? Noni sanmung? Chini sanmung wngkha Kokborok Roman script. Hwnkhe obono je state government bo wngkha Devanagari script bai khainani, hwnkhe chwng wngkha to jeta chwng easy, jeta chwng poraini easy, swinani easy, obono chwng to naio.